Ndirani pano pa Lahiri KTV pamene timabwera ndi mapulogalamu athu osiyanasiyana. Ife Lahiri KTV tinapanga chisankho kuti Amalawi muzikhala uzindikira nthawi zonse osanamizidwa. Tapangani like komanso subscribe pa channel chathu. Ndati ndingogwirizana nanu kuti ndizoona kuti apapa opanda alliance oloka pala alliance kumaboma likusinthidwa mwa njira ina iliyonse, wina afune kaya asafune kumaboma likusinthidwa, chifukwa amene akumva kuwawa panopa ndi Amalawi. Tikanena kuti Amalawi ndi anthu onse amene okhala mdzikolo, kumwera, kumpoto, pakati, kumawa, onsewo ndi Amalawi. Ndipo kwa nthawi yoyamba chomwe chitadabwitsa kwambiri nchoti anthu adzakhumudwa kwambiri President Mutharika akuzawina mwa landslide ngakhale palibe alliance yo, chifukwa ngakhale amene amanena kuti ife ndi MCP yo pasi pa mtima akudziwa kuti ayi mwanayi ndi wathu, koma mwanayi ngofuntha, kapena mwanayi ndi wathu, mwanayi ndi mburuma, kapena mwanayi ngwathu inde sitingamtaye, koma na apapa ichi timusunthe kwa yaba akhala apa mwina ndiyese kumwana wane ba chifukwa mwana wande mayu amaoneka ndi wanzeru. Chifukwa nthawi zonse patokhalani anako kumaona kuti kumatu mwananga kanakhala ngati uchaso masithakusilira mwana wanzako. Ndiye kutera kuchita chitike chaka chimenechi pa 16 September pano anthu akavotera kwambiri president wa DPP, ngakhale iwo simasapota DPP koma akavotera president wa DPP. Kuma kansela kuti kuma MP ko ndi azikachita kuona kuti apanga bwanji madera momwe, koma na apapa muziwe kuti Peter Mutharika kuzawina ndi landslide, chifukwa akudziwa bwino kuti mwapita Mutharika mulula muliro wabwino okonda dziko okonda Malawi odziwa chomwe amachita kakhala pampandopo. Chifukwa tu amanena kuti chikakuluma chakuda umaopa china chilichonse. Apapa tutonse Malawi talumidwa chakuda, palibe anganene kuti sanagone ndi njala pa Malawipo. Kaya umalimbikira business motani, kaya umatani umathamanga motani, koma zinthu zikuvuta kwambiri, ndipo alesi akutha kuona zimenezi. Ngakhale ena amalimbikira kulima, akuona kulima komweko ndikovuta kwambiri, so kuti anthu akakhale kuti apeza phindu pa ulimi wawo. Olima foje chaka chino akhala kulira, ndipo akulira zenizeni chimangaso mukutha kuona mitengo ya chimene kukhalira. Zimenezi ndi zimene zingapangisa Amalawi kupita kwa ninkwiyo kukamchosa chakwera pampando ngukekapo president amene anayesedwapo ndipo anachita zinthu zolondola ndiye Peter Mutharika, palibenso wina ya ndi Peter Mutharika. Ndipo chomwe tingakhale ife Amalawi kupempherera nchoti ambuye ampase moyo wautali kuti awawa amene amadzitcha kuti ndi anyamatawo azachite manyazi, ndipo sikale azachita manyazi kumene. Ndiye apapa ndikutanena kuti upanda mgwirizano inde MCP kuchoka mboma ndipo DPP pasi pa ulamuliro wa IPM ukutenganso boma, wina afuna kaya sakufuna, wina atsutsa kaya satsutsa, koma zimenezo ndizona zake basi. Ndiye nkhani ya mgwirizano tiyitaye maso athu pasogolo. Za mgwirizano zitichedwesa, koma tingopanga kugulitsa candidate wathu chifukwa alesi akudziwa chomwe akuchita panopa. Zikumveka bwino kwa basi, zikukongola, koma izizi ndizotheka okhapo ngati mavoti atawerengedwa chilungamo. Kupanda kuwerenga chilungamo zonsezi zimene mukunena zonsezi zopita m'madzi. So now tikuyang'ana ubwino ndi kuyipa kokhala ndi alliance. Mutha kundikhulupirira kunena kuti ngati MCP ili ndi chipani chimene si kufuna so kuti anthu abwerere mboma ndi DPP, ndipo ali ndi kuthekera kotenga munthu wina wake kuti mwina anali pa nambala 4 ndi kumuyika pa nambala 2 iwo nkukhala pa nambala 1. History imene tinayo mbuyo muzinachitikaponso chipani chowinawina chinatengedwa nkukayikidwa ku nambala 3. Chimene timaona apapa kwinaso ndi protection ya mavoti. DPP kuti iyende yokha zikhala zovuta kwambiri kuti amenye nkhondo from Nsanje to Chitipa kuteteza voti ya Malawi. Pamene atapanga mgwirizano ndi zipani kandi ziwiri, UTM ndi Afford,
Deputy afford ntchito yake pa nthawi yozavota izayenera kutenga anthu okhulupirika, anthu amene akufunisisadi ali ndi mtima onena kuti boma ili lichoke, ndikuayika kuti akakhale oyang'anira zisankho, anthu amene chinyengo kwenikweni mitima mwawo mulibe. Koma izizi kuti ipange yokha DPP, ndikukuwuzani zonsezi zikhoza kukhala zabwino zokongola zotani, koma zonsezi zizadusa m'madzi. UTM nayo ikhoza kuchita team up, gulu la wanthu. Patu iyi musamaganize ngati ndi voti yachisawawa, ngati mavoti onse amene achitika mbuyomu, zaka za mbuyomu. Ayi, iyi ni nkhondo tu iyi. Tikumenya ndi nkhondo kufuna kuchosa MCP. So now ngati tikupita ku nkhondo ndikumanena kuti ife tokha ndokwanira pa chilungamo, ndife okwanira patayenda chilungamo, koma chilungamocho sichikuoneka. That is why anthu akuzichita force kunena kuti pangani gwirizano ndi cholinga chonena kuti timuyo ikhale very strong, that imene ife tikuganizira. That's the essence of my question tonight. Akana kutenga ni inuyo watu peni muluzi. As running mate. Eti endeso remote ngerementi na indela 2020. Yes. Bwezi mula nkulazimene mula nkulazi. No, what we're saying here. Yeah. Akana titenga kuti tukwendera remote. Yes. Ikanaka ndi confidence. Okay. Kuti zose zili. Acha bwino. Zose zili bwino. Okay. Koma the mere fact kuti zukuvuta pena pache. Yeah. Ndielero ango asandukano akulu. Yeah. ABM. Yeah. Pepani ndi male. Yes, please. Ndachikulire. Okay. Mawu amenewo tonse tikutse ndi chilungamo. Okay. Ndachikulire. Yeah. Yeah. Timale mekeza. Ndi anthu kunjako akunena kuti tufuna wachikulire imweyo zimene akhala kulemberani, including on your own Facebook, kuti tufuna wachikulire imweyo imeneyo mukuyimba bwanji. Choice ndi Malawi osankha tsogolo lawo. Ine ndinalankhula osati kunyoza, osati mwachipongwe, koma kwa kumalangiza ali ni mkwiyo komanso akuiwa kuti DPP zichoka mboma, anapangisa kuti DPP ichoke mboma ndi iwowo. Lero akuipanganso DPP omwe ichabe kukhala oyipa, poyema naipanga oyipa, lero sakuipa kukhala soyipa, ati ijera bwayika ndijera bwanji, popeza iyo ndi chipani paokha. Indeed anapangisa kuti anthu pabwere 50+1 anali iwo amene anapanga alliance, anali iwo amene. Iwo chiwaka nakauganiza bwino kuti munthu amene tinampanga uja kuti akhale pa alliance uja anakhala vice president, lero ali kuti safuna zimene aziganizire. Ayiwala kuti theza mbiri ukamutenga mwana wa nyumba ina umamulera, anthu ena mkatimo amakhamu ni njiru, amakhamu ni chindi chani samaziwa iyayi. Chiyo chizwa iwe pangana alliance chilimbikira kuti pangana alliance chifukwa chani osalimbikisa kuti tiyeni tipange ndi vote yo ya chilungamo. Alliance nimene ingapangise kupambana kuti DPP paokha sikapambana. 50+1 anayibwesa ndiwo, za alliance anapangisa ndiwo, ndi alliance anapanga anthu 9, lero pa anthu 9 onse apitiriza ali mu alliance. Tiyeni tikafuna kulankhula tiziyamba taona za kusogolo, tisabangolankhula za nthawi yomwe yokhaino. Ayi, tiziyang'ana za pasogolo, ndi tikang'ana pasogolo ndiye tiwerere mbuyonso tiyang'anemo kuti kuchokera ife kuli bwanji. Comrade, ndakuyamikira kwambiri, ndithokoze kuti nzeru zimenezo ndizopambana kwambiri, ndimene tizifuna ife malankhuliro amenewo ndimene tikufuna ife kukonza Malawi. Siya chakulankhula pophwasula aja, chifukwa aja ndi ophwasula. Chifukwa ndimazimikira iwo aja anthu ena awawo pakana lerobe adakali ni mkwiyo ni DPP. Adakali mkwiyo ni DPP. Ndipo ona DPP akuchitamba chifuna iwo cholinga chawo chikuchita akuchitamba zamba kwapo idika kuti zikutera sweti. Ndifuna ngokhali ati alliance siroso kwa ngoja alliance kukangoja alliance. Alliance ni chani? Alliance banada tekeza mane bano uje ni MCP ila mulandi alliance. Pode MCP kula mula okamene. Ndipo deno pamene bano alliance. Ndipo ala uje aka 50+1
ngati anthu achisampeza 50+1 akamabwereza amabweza ni anthu awiri samabweza paja amasamana kuti pakana alliance amabweza amene amambanawo amene asatirana khani namba 1 2 amatikapikisanenso 50+1 anabweresa ndi iwowo alliance anabwesa ndi iwowo nezili ndi iwo ayione kuti alliance ndi yabwino kapena si yabwino ziwambiri